Assalamu alaikum dostlar. Sport Master kanalına hoş geldin. Menin atım Nurfat. Yani bugün videoda men sizlerge kewde boşetine arlağan en mıqtı jattuvarı körsetetin bolamın. Sizlerge kewden boşetin moşne qıp çıxaratın kewdeni gurdaktı moşne qıp çıxaratın en jaqşı jattuvarı körsetetin bolamın. Bugünkü videoda jaqşı jattuvarı sizler qaytalap kewde boşetlerinizi tez çıxara alatın bolasızdır. Eşqanday zat qajet emes, gantel, eşdeğe qajet emes, dalada orındaytın bolamız. Sizler için jaŋbırlı günü video түсіріп отырмыз. Біздің еңбекті бағалап кетіңіздер. Каналға тіркеліп, лайк басып, осы видеоны достарыңызға таратуды ұмытып кетпеңіздер. Оларға да пайдасын тигізсін. Маған көп сұрақтар қойып атады. Кеуде босатын қалай шығарамыз? Кеуден қалай шығарамыз деп. Бүгінгі видеода мен сіздерге нақты жаттықтарды көрсететін боламын. Егер де маған сіздерде маған сұрақтарыңызды қойғыңыз келсе, мына жақта Instagram парақшам тұр. Маған сұрақтарыңызды қойып кетіңіздер. Мен сіздердің сұрақтарыңызға міндет түрде жауап беріп өтетін боламын. Бүгінгі видеода мен сіздерге кеуде бұлшықетіне ең мощный заттарды көрсететін боламын. Ал біз видеомызды бастаймыз. Dostlar, осымен біздің видеомыз өз соңына жетті. Мен сіздерге өзімнің ең мықты мощный жаттығымды көрсеттім. Кеуде бұлшықетін төсті жандыратын, өсіретін жаттығымды көрсеттім. Сіздер де бұл жаттығымды қайталап, өздеріңіздің кеуде бұлшықеттеріңізді дамытатын боласыздар. Егер де мен осы видео 1000 лайк, 2000 лайк жинаса, мен келесі екінші бөлім шығаратын боламын. Сол үшін мен еңбегім бағалап, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Осы видеоны достарыңызға таратып кетіңіздер. Оларға да пайдасын тигізсін. Астында поделиться деген кнопка бар. Соны басып, өздеріңіздің достарыңызға жан-жаққа таратып кетіңіздер. Оларға да пайдасын тигізсін. Бүгінгі видеода мен сіздерге кеуде бұлшықетіне ең мощный жаттықтарды көрсеттім. Видео ұнаса каналға тіркеліп кет, лайк басып кет. Және келесі видеоны күтетін боласыз. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.